Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tau ntev kawg kiag lawm uas kuv tsis los ua video tso saum YouTube no nej ib tsoom phooj ywg tau saib lawm. Tej zaum nej twb hnov qab kuv los tsis tau thiab. Ces lub sij hawm tam sim no los kuv kuj yog muaj lub sij hawm los mus ua ib daim video no tso ib tsoom phooj ywg tau saib lawm thiab. Nej los txog ntawm kuv daim kiv no thov nej txhob hnov qab like thiab đăng ký rau kuv, txhawm rau qhov kom kuv thiaj li muaj lub dag lub zog ua ntau tsav ntau yam nej thiaj li tau pom ne yom. Tam sim no ces peb Vaj Fauj ces kuv mam lab kawg kiag li, tsis paub tias lub niag mam no ces xyov yog ua cas mam lab. Tam sim no ces kuv twb tuag lawm ces tshuav peb tus niag txiv yawg dev no los kuj yog ib tug neeg uas tua tau keej tshaj plaws, nqa tib tsab liab liab ploog cuag nab ntawm no xwb. Tus txiv yawg dev no kuj yog ib tug neeg uas tua tau keej tshaj plaws li thiab ib tsoom phooj ywg. Tam sim no ces kuv tus npam ntawm no thiab txiv yawg dev nkawd kuj yog tias tua muaj ceem kawg li, tiam sis mas tus niag nyob hauv ces kuj yog pov kiag tsoj yom ceev kawg li yeej tsis tawm los li. Ces qhov no ces txiv yawg dev kuj muab nws tua tua ces nws tsis tuag li thiab. Ces nkawd kuj muab nws tsaws tsaws los puag tau no ces nkawd kuj yog tias tua tsis tau ces qhov no ces yawg dauj ces tuag kiag lawm. Ib tsoom phooj ywg, yog tias nej leej twg xav kom kuv rov qab los mus ua video tso tso saum YouTube no, nej tsoom phooj ywg tau saib thiab ces thov nej txhob hnov qab like thiab đăng ký pub rau kuv, txhawm rau qhov kom kuv thiaj li muaj lub dag lub zog rov qab los mus ua video tso ib tsoom phooj ywg tau saib ne yom. Ntev kawg kiag li kuv tsis los tua nqes ces kuv kuj yog ib tug neeg tua tsis tshua heev pes tsawg li thiab, kuv kuj tua zoo qhov nej pom ntawm no xwb. Ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces kuv peb twb muab lawv tua tias nab khoom lawm ne yom. Ces lub nib no ces kuv kuj yog tias poob ob lub nib na yom, ces tsis muaj siab tua lawm. Vim hais tias kuv lub nib poob ntawd ces kuv kuj tsis muaj siab tua lawm. Ces kuv kuj los mus tawm lub no ces kuv tsis muaj siab tua ces kuv kuj tsis tua ne yom. Ces kuv yuav mus rau lawv sab Nplog teb mus tua lawv cov Nplog xwb na yom, kuv yuav mus nrog cov Nplog tua xwb na. Vim tias lub no ces kuv tsis tshua kheev tua pes tsawg li thiab ces kuv yeej yuav mus nyob Nplog teb, kuv yuav mus tua cov Nplog teb xwb na yom. Vim tias tua cov no ces kuv poob poob nib li ces tua lub twg los lub ntawd poob xwb ces kuj yog tias laj tua kawg kiag li ces tam sim no ces peb twb yuav yeej na yom, ces kuv muab nws tua tua hauv no nws tsis tuag ces kuv tus npam ntawd kuj nce kiag mus saum no ces ob vias ces nws kuj tuag kiag lawm na. Ib tsoom phooj ywg nyob zoo nej.